Inted man ang kabsat ni Apo Diyos detoy nga gundaway, tapno inurnong na tayo akas maysa nga dakkel, nga maysa nga klase iti Sabbath school tayo kakabsat. Anyaman nga akem iti adda nga giganam itatat iglesia, maysa nga pastor, maysa nga elder, maysa nga facilitator wenno member iti church tayo. Agyaman tayo ta adda daytoy nga gundaway nga inted ni Apo Dios nga agkakadwa tay manen. Tapno adalen tayo daytoy nga leksyon para iti personal nga panakaammo tayo no anya iti kaipapanan. Daytoy nga inadal tayo kadaytoy nga lawas ken lang runa daytoy panakipaset tayo kakabsat. Into no umay a Sabado. Tapno dayjay nga Sabbath school class tayo. Ket may santo kakabsat nga kuna tayo nga lively may nga dakkel ang nasayat iti diskusyon na. Katagyaman tayo ken ni Apo Dios. Isu nga kayat mi nga kablaawan da kayo kakabsat. Adda digiti daduma nga kayat na nga maited kadakwada dayjay na isang sangayan akararag. Isu nga da kayo kakabsat adda dayjay messenger ag message kayo. Yung madalang iti maysa nga problema ang ibagak kada kayo. Dayjay messenger ko ito'y cellphone ko kakabsat. Ket saan nga balin na-hack. Ket maka-receive ngem sa anak nga makasungbat. So ngano da dumad da siguro ko ag message sa kin ni pastor di mamela sumungbat. Saan ko akayat kakabsat ngano adda iti personal a message kanya ket insigida nga sungsungbatak. Ngem gapu kadaytoy nga problema, technical problem, saan kayo ang masungbatan. Ket dayjay nga rod nga outline kakabsat nga isu iti ititid tayo. Maipost iti Facebook. Ket idyayon nga alaen. Isu nga agyaman tayo manen ken ni Apo Dios kakabsat. Sakbay tayo nga rod nga serken ti lesson number 6. Dawate kakabsat nga agkararag tayo. Bendito nga Dios amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami ama iti daytoy nga gundaway nga inted mo kada kami. Maysa nga gundaway nga kayat mo o Dios nga kayat mi aserken dayjay kinapudno no kasano kami nga maaddaan iti namnama ken iti pannakaisalakan gapu iti anak mo. Agyaman kami kadaytoy nga leksyon no Dios. Idalan na kami babaen iti Santong Espiritu. Daytoy ti dinawat mi iti kaikarian. Itinagan ni Apo Jesus. Amen. Adda tayon kabsat kadaytoy a quarterly tayo. Panagkaykaysa ti langit ken ti daga ni Kristo ijay Pilipos ken Kolosas. Iti lesson number 6. Iti paulo na panagtalek-laeng ken Kristo. Confidence only in Christ. Iti paset nga mayulo kakabsat ket masarakan iti Pilipos 3 versikulo 10 ken 11. Na isurat ket basaen tayo. Tapno maamuak ni Kristo ken iti pannakabalin iti panagungar na. Ken iti pannaki kadua dagiti sinagaba na maysa mangiasping iti papatay na. Bareng iti anyaman a pamayan, magunud ko kuma ti panagungar kadagiti natay. Iti alaan tayo nga dalen itat nakakabsat.
Ket adda tayon iti kapitulo 3 iti libro iti Pilipos. Versikulo 1 ingana iti 16. Ket kayat tay kakabsat nga kitaen, dagiti balikas iti surat ni Pablo kadagiti anak ni Apo Dios ijay Pilipos. Agtaleklaan ken Kristo. Ket digitoy kakabsat nga ibaga na bareng iti anyaman a pamayan magunudak kuma iti panagungar kadagiti natay. Laglagipon tayo ni Pablo adda ijay pagbaludan. Ket ururayen na iti sentensya na. Iti maysa nga naibalod, iti kayat na kakabsat, ket dayjay mawayawayaan, you will be acquitted. Ngem ni Pablo, amuna nga adda isuna iti babaen iti turay dagiti taga Roma. Ket amuna kakabsat dagiti napaspasamaken kadagiti Hudyo nang nangruna kadagiti Kristiyano iti panawen iti panagituray iti Roman Empire. Isu nga numampay iti tarigagay na Hisuwis ket isu kakabsat iti pannakawayawayana. Addamet iti panunot na nga masentensyaan iti nadagdagsen, isu dayjay sentensya iti nakapabasol ken sentensya ken nipatay. Isu nga ijay ti kunana tamaamuak anya nga ni Kristo iti pannakabalin iti panagungar na. Adda iti pannakabalin iti panagungar ni Kristo. Kadagiti mamati dayjay iti namnama tayo kakabsat. Ijay umuna a Korinto 15 iti inbaga na ni Pablo nga no saan kuma ang nagungar ni Kristo. Awan kuma iti kapaypayan na iti panagpamati. Apay, anya serbin ako makaabsat nga mamati ka. Anya serbin ako mga agserbi ka. Anya serbin ako mga ikasaba tayo integrated formation grounded in the Bible and focus on the mission nga trabaho ti iglesia, trabaho kang trabaho no saan ang nagungar ni Apo Jesus. Dati kunalan ni Pablo, awan itinamnama dagiti natay, no ni Kristo mismo ang natay ket saan ang nagungar. Ngem gapu tanagungar ni Kristo, dayjay tinbaga na adda iti pannakabalin ti panagungar na. Anya di pannakabalin ti panagungar na, ited namet dayjay anamnama iti panagungar. Idi nga napan ijibitan niya ni Apo Jesus. Kinatungtong na ni Marta. Ti kuna na siya ti panagungar kintibiyag. I am the resurrection and the life. Isu nga daytoy iti inbaga na ni Pablo kakabsat. Bareng iti anyaman a pamayan magunudak kuma iti panagungar kadagiti natay. Iti leksyon tayo, binigay tayo manen iti talo a paset. Umuna paset. Panagrag-o ken panagtalek ken Apo. Masarakan daytoy kakabsat iti versikulo 1 ingana iti 3. Kamaudyanan na kakabsat, agrag-o kayo iti Apo. Di panakisurat dagiti metlaeng nga banbanag kada kayo saan maka limuteng kanya. Ngem kada kayo paka tipker. Anadanyo dagiti aso as aso. Anadanyo dagiti dakes nga araramid. Anadanyo iti panag
kugit. Tada tayo itipudno apan nakakugit, nga agdaydayaw babaen ti Espiritu ti Diyos, ken agrag-u ken Kristo, ket awan panagtalek tayo iti lasag. Anyan kakabsat nga warning ni Pablo. Kalpasan nga inayaban na dagiti kakabsat akamkamang ijay iglesia ijay Pilipos. Nga iti ko na nagaawan ti panagbuteng ko. Ure no adda ijay pagbaludan, haanak nga agbuteng ko na. Iti adda nga pampanunot ko ket da kayo. Dayjay dayjay panagrangay iti pamatiyo. Isu iti addalaeng a pampanunot ko. Gapu tani Pablo ket kayat na arumangay dayjay a pamati dagiti kamkameng ijay Pilipos. Now that they are united ken ni Apo Dios babaen ken Kristo, adda iti balakad na. Saan laeng a balakad? It was a warning. Denggen nyo kabsat, dayjay a warning na. Annadan nyo dagiti as-aso. Mikadua, annadan nyo dagiti agaramid ti dakes. Mikatlo, annadan nyo ti managkugit. Apay, adda digitay Doberman, German Shepherd dog, wenno ko nato askal, nga mapan ije kapilya, nga mangkamat-kamat, kadigiti kamkamang ije uneg, iti iglesia ije Pilipos, nga ibaganag beware of dogs. No dumang kabsat adda digiti pakdar iti gate anya. Dadigitay agtaraken ti nakatadong aso. Tsaka dati may salaeng aso nga taraken ko kabsat. Ket ikabil na jay, beware of dogs. Tapay, amangan nga ganti-gantilen da dayjay aso, ket dayjay aso makaruar ije gate kagaten na dayjay nga mangganti-gantil ken kuana. So adda dayjay beware of dogs. Ngem ti saludsod, what are these dogs? Iti Biblia kakabsat, dayjay nga panangusar ni Pablo iti beware of dogs, he was referring to dagijay nga agisursuro iti Judaism nga saanda akayat nga isuro dayjay kinapudno iti parabor ni Apo Dios. Amangan nga daytoy met iti problema tayo kakabsat. No alaen tayo iti Biblia ken ti Biblia laeng. Sulay Skriptura. Isuro ni Apo Dios babaen iti sauna a nasantuan. Naisalakan ti managbasol, siya ken iti kakabsat ko, babaen iti parabor ken parabor laeng. Panakaisalaken ke babaen iti parabor, it is a gift. Iti paset tayo dayjay mamati. The act of receiving that gift is dayjay pamati. Isungay ti kunana ni Apo Jesus iti Juan 3:16.
Kasta launa iti panagayat iti Diyos iti lubong, kanyak ken si kakabsat. Tainted na iti anak na abugbugtong. Ta sa sino man ang mamati kenkwana, saan ang mapukaw no diket adda iti biag na nga agnanayon. Grace. 100% grace. Inadal tayo iti naglabas. Nga iti basol arig na may nga utang. Ket iti kadakkel dayjay utang saan tay tupulos ang mabaybayadan. Dayjay pangarig na po susubyente manen. Dayjay lalaki nga dakkel ti utang na nang mabayadan. Uray lako na iti amin nga daken kuana. Ibaon na digiti anak na tapno agbalinda at agabo. Ngem gapu ti kadakkel iti utang na mabayadan. Napan kadayjay nga nakautangan na. That man was very gracious. Ta irepresentaran na iti ama. Kunana dayjay nga nagpautang, may katoy kapsat. Alaek iti listaan, nala na. Makitam tilaga mo kapsat, when, sir, nadyan nakautang. Kitaam diya utang mo, iso nga rod, sir, haan ko nga mabayadan, ta nakadakdakkel. Tinaramid diya nakautang, in surat na ijerabaw iti listaan nga nakatatidog, PAID. Kinurusan na. Sana in kabil da je pirmana, nala na jesil na, tinembrian na. Dayjay nga utang, nabayadan. Ada ka ditin bayad dyan nakautang? Ni imos. Awan. Ngem gayjay iti parabor. Itatan umayen digitoy nga mangisursuro. Nga ninaganan ni Pablo, beware of dogs. Nga iti isuro da. Kitaan nyo kapsat, agkadwagamin dayjay kahit, annadan nyo dagiti as-aso. Annadan nyo dagiti dakes ti aramid da. Annadan nyo dagiti managkugit. Dayjay nga agisursuro iti legalism, rituals, sursuro digiti papanglakayan nga kunana iti Biblia. Saan dapay kakabsat nga naramanan anapadasan dayjay apudno iti ragsak iti naisubli united with God. Gapu iti panakapakawan, gapu iti parabor. Ta iti aramiden da kayat da nga gunuden dayjay a panakapakawan, gapu kadagiti aramida. Isu nga di kunana ni Pablo kakabsat, annadan nyo dagiti as-aso, annadan nyo dagiti agar-aramid itanya dakes. Sana imbaga, annadan nyo ti managkugit. Now, iti church iti Pilipos, adda dagiti kamkamang nga saan nga Hudyo. Ket dagitoy isu ti papananda, dagiti hintel. Nasiyat lang dati naaramid nga dakkel nga kaskasabay ijay Vintar, Ilocos Norte. Napanday di sirok iti rangtay, no alat di picture may kwag jay, sirok iti rangtay, namapan kakabsat iti Bakara, dada di sirok. Kaya nagipos ni Pastor Joseph nga Marcelino, district pastor ijay Pagudpod area, kaya idi kita di gajay ubing
ay when nadigdi na bautisaran, kaadwan ubing. Okay lang, no, kaadwan ubing kanya kapsat. Ket no lalain tayo ditoy, ket no kumati isuro digitoy nga beware of dogs. Tapno maisalakan da, maawat da di pabor ni Apo Diyos, ka makugit da. Dagijay ang nabautisaran a kandidato ni Pastor Joseph nga Marcelino, okay pa lang, taubing da pa lang, nagbabatid da. Ngam nung kas pangarigan kuma, adda iti may sa nga lakayanan. Dati pa nakakugit ka kapsat, ket tung dahil ko natin nga, it is a lesson of males. Dalakayan, nabautisaran. Kaya dahil ito, apan to makigimong, kabil tema ni Najay, ni Pastor Joseph nga, Marcelino, apan makigimong ije pagudpod Central Church. Kunadanton dagitoy nga beware of dogs, kapsat at dati may isang requirement pay. Anya di requirement elder, masapol a makugit ka. Kitain nyo kapsat di problema. Isu nga iti ibagana, agrag u kayo ken agtalek kayo iti Apo taapay. Iti inbagana ni Pablo. Saan ang masapul deta pan nakakugit? Ta iti pudno apan nakakugit. Dayje addaanan iti relasyon kini Apo Diyos. Ta nakipagmaymaysan. He is already united with the Father through the Son. Isu nga alain tayo kabsat, ket amun tayo nga dayjay nga balikas, beware of dogs, it is, dayjay ko na tayo kabsat, may isang description laeng ni Pablo, kadagijay nga agisursuro, kadagiti saan asursuro ni Apo Jesus. Kadagiti churches tayo itata. Dahil balakad ni Pablo, balakad metlaeng kanyak ken kanyang, beware of dogs. May kaduang nga paset. Ti parabor balbaliwan na iti panangkita iti tao. Manipod iti panagtalag iti bukod na abaki. Itan agtalaken anan-anay kini Apo Diyos. Addan iti panagbalbaliw. Masarakan da ito iti versikulo 4 ingana iti 6. Kuna ni Pablo, uray siyak met mabalin kukuma iti agtalek iti lasag, no adda ti siya sino man nga agpanunot nga agtalek iti lasag. Nang nangruna akpay. Apay. Dahil timbaganan ni Pablo, kakabsat ko na dadtoy ko na iti kinapudno. Naisalakan tayo babaen ti parabor, ken ti parabor laeng. Saan tayon nga mabalin, nga sublyen, dahil doktrina, iti aramid ken iti lasag. Ket inbagana, no adda kuma, iti agtangsit, gapu, iti aramid ti lasag, siya kuma. Inted ni Pablo, dagiti rason. Nakugit iti may kawalo nga aldaw. Ti kapuunan ti Israel, ti kapuunan ni Benjamin, Hebreo, dagiti Hebreo, iti maipapan iti linteg, paraisyo. Ket no maipapan iti regta, nang idadanes ti iglesia, ket no maipapan iti kinalinteg, nga addaan iti linteg, awan paka ilawak. Kita nyo di transition kapsa. Idi ni Pablo was looking of who he was.
idin nga naisublin nakipagkaykaysan kani Apo Diyos babaen ken Kristo Jesus iti parabor na. Nagbaliw. Kasjay iti mapasamak kakabsat. Iti sinuman. Maikaten dayjay panagtalek na iti bukod na abagi. Agsublin kini Apo Diyos agtalek laengen anaan-anay kenkuana. Isu nga iti kuna nakapsat. Awan iti inyaman. No daduma, nagpintas dayjay adda digitay litra after your name. How I wish I too had that. Awan kapsat iti litra after my name. Diya pa ikabkabil di senior. Tay tinagan ko nga registered nga nagang ko Ilyas. Dagiti anak ko ken dagiti apok Eli. So they cannot be my junior. Anya iti kahit nga asawan. No daduma, apan tayo kakabsat ka dayjay lesson tayo. Lesson number 4. Panagkaykay sa babentian niya, panagpakumbaba. Ni Pablo, no adokuma iti kinatangsit kenkuana, isukuman iti katangsitan. I have to underscore that. If Paul should have paraded his pride, Paul should be the proudest of all men. Ngem iti kunana. Tamaamin nga rituals na aramid ken Pablo, dahil pa nakagugit 8 days kakabsat. It was a ritual kadagiti Hudyo. Dayjay, kita nyo, kapuunan ti Israel kunana. From the nation of Israel, napan kakabsat iti tribe ni Benjamin. Now, who is born as a tribe of from the tribe of Benjamin? Ni Apo Jesus. Kaya nangaru nga saon, agkatribu ta. Itin baga na, no adday iti Hebreo, siya kun iti number 1. Kunana. No mapaban iti lintig paraisyo, amoy digi dyan, no mapangkadya Biblia niya, Pharisees and Sadducees and scribes, adda iti grade na. Ket no naibagan, you are a Pharisee. Kadagiti Hudyo na idumduma kan. Ni Pablo kunana, maipapan itilintag parisyo ak. No alaen dagiti parisyo, the Pharisees, itilintag kakabsat, basaan da manipod iti tulnak period, huta, koma, diyan basaan da. To them, the Torah, kino mapangkay kakabsat ijay Israel, nang runa ijay Jerusalem, agda digiti rabay. Digiti rabay, Amerikana dati nangisit nga kasatuksedo didog jay baba. Puraw kakabsat iti baduda nangisit de Amerikana da. Adda day jay paset ito patilyadang atidog anda nga pupukisan pinggol da kalugog da. No magmagnada ije kalsada ije Jerusalem, nakaigpil dalata kadayjay alibruda de Torah.
Numapang kayo kakabsat iti siyudad ti Jerusalem, iti asideg iti templo. Adda iti maysa a kwarto dijay, nga iti araramiden dagitoy a Pharisees, parisyo. Adda da dijay ti kukundag. Alain da di Biblia da nagaduda. Nga magsipod ta no duma-duma di babasadan. Tukaw da dyan. Kunahan ni Pablo, no adda iti parisyo, siyak da dyan. Kaya da rigta, kitain tayo di pas na. He persecuted Christians. Anya lang din kapsat. Idin, when Paul was united with the Father through Christ, dito tadadalin tayo, panagkay kaysa, nagbaliw dayjay nga panangkita na iti bagina. Dayjay inted na agrado na iti lasag. Ket no maipapanti kinalinteg, nga adda iti linteg, awan pakapilawak. If Paul graded himself, no kunana awan pakapilawak, he was perfect in obedience to the law. Ngem itatan kakabsat, idi nakita na. Dayjay panangisalakan ni Apo Diyos. Itinbaga na, who is me? Hanan apagtangsit, dayjay baga na awan pakapilawak. Itatan iti baga na pimanakpay. Apay akasjay kakabsat, inawat nan dayjay parabor ni Apo Diyos. Iti mikatlo apaset kakabsat, iti leksyon tayo, ti panagbalbaliw, bunga iti sibibiyag a relasyon kina Apo Diyos. Iti pakakitaan, isu di aramid. Kunana ni Apo Jesus, you will know the tree by its fruit. By their fruits you shall know them. Iti may samet nga tao, nga ibaga na kakabsat, nga adda iti sibibiyag a relasyon na kina Apo Diyos. Intong kano, intun no, he is reunited. Dito itadadalan tayo. Nagkaykaysan siya ama nagbasol, ken ni Apo Diyos Ama, babaen ken Kristo Jesus, Diyos Anak. Masapol nga adda iti pakakitaan dayjay apan nakaisublik ken kuana. Dayjay kang kanayon tong ibaga naggapu iti sipnget anapan iti nakaskasdaaw alawag. Adda kadi kakabsat iti dayjay kuna tayong panagbalbaliw iti maysa a naggapu iti sipnget basol amapan iti lawag iti ama. Kunana ni Pablo kakabsat, versikulo 12 ingana iti 14. Saan ang nagunudakon? Wenno nananayakon. No diket ag tuluyak, bareng no maalak dayjay gapu iti nangalaan met ni Kristo kanya. Kakabsat, he was referring to the church. Diyak pagarupen ang nagunudakon, ngamay sa ti aramida. Idinto alipatak dagiti nalikudan, kamakamak dagiti masangwanan, agtarayak asi pipinget, nga agturong iti kalat. Maipuon iti gunguna, tinatanok a panagawis ni ti Diyos gapu ken Kristo Jesus. Forgetting. Anya itilipaten na. Subliyan tayo kakabsat, dayjay inbaga na, ijay,
4 ingana 6, alipatin na. Lipatin na, nga isuna, ket amin apan nakagrado, una na, no kuma maipapanti kinalinteg, awan pakapilawakon. Apay, gapu kadigidjay asapsapulen, digidjay nga agisursuro iti salvation by works. Awan ko na. Ngem ko na lipatek di kita, tapay, saan ko nga mabalin, nga ited iti ama. Apo, ama muna. No kuman ni Pablo niya. No digito iti paglintegam apo, tapno may sala ka na. Iti ibagak apo, awan paka pilawak. Nakugitak. May sapay nga anak mo nga Israelitas. Kamkamang iti tribo ni Benjamin. Kaya no tilintag apo ko na sinurot ko. Kita po no kitang tirigtak, anya laki din ay nakarigrigtak apo. Ngaman niya ti kunanan ni Pablo kabsat. Kakabsat ko kunana. Daytoy iti aramidag, lipatek amin dagita. Agsipot talipatin nam amin, kaya nangasawan, he is putting these things, dagigiti qualification na, nga dayjay panangibaga na, awan pakapilawak, he is putting away, kabil na likudan na, anya sangwan na, anya iti kitain na. Iti aramidin na, kamakamak dagiti masangwanan. Anya na yan, the call nga aggapo kini Apo Diyos. Kita nyo kapsat nagpintas. Iso nga iti inadal tayo, when adalan tayo kada ito nga lawas, confidence only in Christ, agtalek laeng ken Kristo. Iti inadal tayo kakabsat, buklin na iti kastoy. Umuna, when we are united with God, mabalintay nga agrag-o, akan kanayon, gapo iti panakaisalakan tayo kenkwana, ket naan anay. In Him, salvation is perfect and complete. Mikadua, when we are united with God through Christ, iti panangkita tayo, iti panagbiag, agbalbaliw. Our priorities are changed. Manipod, iti panangkamakam tayo, tinailangitan at artarigagay tayo. Baliwan ni Apo Diyos, kadagiti na ilangitan at artarigagay. Sude kunanan ni Pablo, agtarayak asipipinget nga agturong iti kalat. Mikatlo, when we are united with God, ti parabor na, balbaliwan na tayo. True transformation will be the result of grace. Kunana ni Moses, idin surat na iti kabibiyag ni Enoch. And Enoch walk with God. Apay, nga iti maysa ang managbasol, na ibaga nga nakipagpag na kini Apo Diyos. Agsipud ta, he had been united with God.
Intunno na sublin dayjay nananay a relasyon tay ken Apo Dios. Mabalintay tumeten a makipagna kini Apo Dios. Ket gapu ta makipagnatay ken Apo Dios. Balbaliwan na dayjay panagbiag tayo. Balbaliwan na dayjay akababalin tayo. Mikapat a balakad. Laglagi pam dayjay balakad ni Pablo. Kadagiti kakabsat tayo ti iglesia ti Pilipos. Agannad kayo kadagiti aso. Let us not associate ourselves kadagijay nga agisursuro iti doktrina nga saan nga doktrina nga sursuro ni Apo Dios. No daduma dayjay ti problema kapsat. Anday ti gayem ko iti kolehiyo idi. Nagsurat kanya, do you know this man? Baganda dayjay nga nagan. Kaya sinong bata kuhen ko na? Kastoy. Kati ko na dakkel nga problema. Tapay, the more you entertain, alaem deta cellphone mo, alaem deta TV, iti buyaem ket digijay nga mangisuro to doktrina, especially digijay nga mga atake iti church tayo kakabsat. Intun no panay nga isu iti palubusam nga mangserrek kadayta nga privacy iti panagbiag mo. Beware. It starts with the mind. Guard your mind. Guard what you watch. Guard what you read. Taapay, kas kunanan ni Pablo, beware of dogs. Ngem iti aramiden tayo kakabsat. Kas di balakad na ni Pablo, agtarayak asipipingat, nga agturong iti kalat. Laglagi pa, iti panagtaray mo, iti panagtaray ko. Ngam sipipingat nga agturong iti kalat. Dayjay nga nangayab kanyam, kanangayab kanya. Dayjay nga nangisubli, dayjay nga nadadael a relasyon ko iti Ama. He is always there. Kadayjay a panagtaray ko. No daduma agal-ala, no daduma mabanuga, no daduma maupayak, ngem intun no kitaek ni Apo Jesus, kadayjay met nga naramid nang agpay kanya. Kunana, my grace is sufficient for thee. Ket intunot aramidin tayo akas dayjay inbagamet ken ni Pablo. Kadayjay apan nagtaray tayo asipipingat, lagipan nyo. Kunana ni Pablo, I can do all things. Maramidak di gito nga bambanag. Kasano, babaen ken Kristo ang mamapigsa kanya. Iti pa nagtartaray mo kabsat. Iti pa nagtartaray ko. Jesus is there. Jesus is whispering to us. Laglagi pam anak ko. Addaak saan ka abaybayan. Dayjay ti rason. Dayjay iti rason. No apay nga agtalek tayo laeng ken Kristo. Itid na dayjay ragum. Itid na dayjay namnama iti panagbalegi. Kasaanen ada tayo. Kunana ni Pablo, saanen asyak iti agbiag no dikit dinig Kristo iti agbiagen kanya. Bendisyonan na ka ni Apo Diyos kapsat. Agkararag tayo.
Agyaman kami Ama, iti lesson nga inted mo kada kami. Kas dayjay surat ni Pablo kadag iti kakabsat mi, iti iglesia iti Pilipos. Papigsaem kadi o Diyos iti panagtalek mi ken ka. Ket nga adda digiti umay, nga mangisuro iti saan nga iti kinapudno akas iti isursurom o Ama. Tulungan na kami nga mangidyan kadakwada. Tulungam iti tunggal maysa kada kami. Tulungam iti iglesia ken iti Sabbath school class a pakikamkamangan mi. Tulungan da kami Ama. Ket no bilang adda kada kami, iti adda ti problema na. Pangaasim mo Diyos, adda ka kuma, nga asidag kada kami. Ited mi da jinan anay apan nagtalet mi iti anak mo. Nga isu iti nang isubli kada kami Ama. Kadayjay apan nakirelasyon mi ken ka. Agyaman kami launay. Awen o Ama agyaman kami. Da dinawat mi digitoy ket denggem ida iti kay karyan itinagan na po Jesus. Amen. And amen. Kas dayjay bagak itatay kakabsat. The lesson outline when maited lang, but it will be on my Facebook account saan nga iti messenger. Ayayatin na kayo na po Diyos. Ayayatin na kayo man. Imbag nga rabi tayo am amin kakabsat.